Good morning. Opo, good morning po. Mag-pray ka na. Opo, Papa Jesus. Thank you po sa araw na ito. Masigla na naman po ako. Sana po more GL pa po. Araw-araw po, sana po meron. Lagi po sana ako masigla. Thank you po. Amen. Oh, amen na daw. Opo. Oh, bausay ang bata na yan Opo, sumasagot na yan. Aga-aga yan. Opo, nagigising yan Mamaya tulog ka na naman maghapon. Opo. Tulog ka na naman maghapon mamaya. Tapos bad trip ka pa. Bad trip yan.